Mate, biži, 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 koliko te noge nose. Na meni gospe nova stiska. Batne, uleti ovo jer ja ne mogu. Šta sam napravila? Šta sam rekla? Šta sam pokrenila? Bojila se nisam živa. Sva borinki, vatra. Ujerbi se jači plamen vatra, samo vatra može ugasi mene zapaljenu. Kriva te, kriva te, kriva. Ma nisam kriva! Šta mogu kad mi srce zvoni i samo njegovim imena? Raško! Raško moj!